mamak rumah. Bagian protokol. Aia dimakan lah, diminum kok, nasi lah dimakan. Jadi, nak ka nak maurak sedo, itu minta tu kini tu. Ah, jadi, yo, di kami, di bagi pihak Sapangka, kami lapeh jati dan janji yang salah. Sampai tu. Alah. Anak bangkit di tangah sawah, sampai marauk karumpun kami. Pulang inyo lai. Ah, kepada Allah. Pulang, Bang. Ya, sama-sama, Tuan. Ndak ado kan. Iyo. Di awak dulu. Ya kan macam tu, jadi, di awak dulu, yo, mananti tuan makan, sampai yo ado dulu. Kan macam tu. Jadi, di awak tuan rumah sabananyo, awak pun nak capek pulo, yo diagiah se lah, jo. Jo muluik manih, jo ati nan suci, jan dilapeh, Pak.